Es para dar a conocer que he estado siendo víctima de amenazas continuamente. El día de hoy hago capturas, las envío a las autoridades y hasta el momento no he recibido ningún apoyo por parte de ellos para que se investigue. Como yo les comento, tienen la tecnología suficiente para saber de dónde provienen esas amenazas, pero hasta el momento no hemos tenido ninguna respuesta. Y yo les quiero decir a las personas que me están amenazando continuamente que me van a matar, que no me desaparezcan. Porque yo no quiero que en mi familia haya una dinastía más de madres buscadoras. Yo no quiero que mis hijas se conviertan en madres buscadoras. No quiero que mi familia sufra lo que yo estoy sufriendo por la ausencia de mis hijos y que me he tenido que convertir en una madre buscadora por amor a mi desaparecido. Yo no quiero dejar una dinastía de madres buscadoras en mi familia. Y por lo cual les pido y les suplico a las personas que me amenazan constantemente que me van a matar, que si me maten, si me van a matar, me dejen en un lugar donde mi familia me localice, que no me desaparezcan y que al matarme a mí van a matar la posibilidad de un día volver a casa, porque cuando desaparezcan con la vida que llevan, lo más seguro que tienen, que van a desaparecer y las únicas que los vamos a buscar son las madres buscadoras, pero al matar a las madres, matan una posibilidad de volver a casa, matan una posibilidad de que alguien los busque, porque no todas las familias tienen el valor que he tenido yo y que tenemos muchas familias de buscar a nuestros desaparecidos. Tengo miedo terrible a tantas amenazas que me están haciendo porque veo la situación en las madres que son amenazadas, amedrentadas continuamente, hasta por autoridades. Lamentamos enormemente la situación que estamos viviendo, a lo que nos estamos arriesgando continuamente por buscar a nuestros desaparecidos. Mi petición es esta: si me matan, que me dejen en un lugar donde mi familia me recupere. Que no me desaparezcan para que no haya una dinastía más de madres buscadoras en mi familia.